Ongko ani got nangke ani besar mane tiam seberi dai khar thangga da ke bo first Bangalore ni phagya jongapru bo Bangalore ni phayu honi bo saimia ga Bangalore ni borok call khai chau promote nogo chosoi kan chung ga jong saimia bo jongno call bo khaian chaka ngai no borok sawo promoter ni khari thangga ani rang bo 10,000 rang tlangai thangja khari thangon jo ngai no promoter nogo dan chung ga jong koroi hinchaka ngai olokhaino bo aroni Bangalore ni phaipo 8 tariko flight bai ngai nogo phai chokai makai 12 tarik ni hor 8 ta sopayu ngai no hor ro phaikya jong sengga bono nang ta na tikai boni rang rok tuoi khari phai ni sengga ngai no kono kok saya bin ma somoi bo saya ani bori phayo nei chi ang phayo ni chau ngai holokai ni bori ba nogo si ngai nang boroni bori ni sai tong ngai bin bori tonggo bisram gonjani ni chau ta bo ngai jong khato saimia bori bisram gonjani da boroni saimia ga bo bin khoktin chawa bisram gonjani hinai ngai jono ka bo kicha phono naisigya kok bo saya jong bai mane bisna thancharo bo thuya ta bo bin bahna je bori tongo omo paisi bo thangai thu kono kok bo saya ga ang sengka nang tamati nei roko sengmani kono kok saya ang nang bai kaklanya ni ani bihi onyo tongo ni chawo ngai no ang yang ni ani guardian no call khai chaka mane te tikhe chuno naisi gyang tongo ne salanya ni baba ne ang call khai chaka amase jong 26 tariko salanya ko 25 tariko di borokhanyo bonok ni kharplang thangka bini ri rok joton tlangai kai tabo khai borok tong saimia tam hai matong sabai kharka bri tlang ne kharka ba bomte hai matong amo khai to mane bo buri benyo thangka nei to asuk saimai ko buri benyo ta mane jongno sari ki naisi gya kai tongo hungkai mobile logai bo gila mano kok sawo boi gila man nukja bono mobile logai kok sawo parani borro bai param borro bo sawo ta bono mobile bai man kok sai tongo nei kai no tharo kono FIR da ka bin bungai thanawa mia 28 tarik mia jong thanawa janogoi kabo khata bini bumungoi kai nin busaini parakai bo jagawo busain parangkai Komolpur Panbua kai nang tak tam nai ang tabo hungkai anoi ko tikhe an life nos to khaimani omane ang khoti poron nango gani busani bobishot ni bagai nango kai bono je nuk nai rongno tam sanai bono tawo je bono atikhe nuk nai rongno kicha romoi torina bagai ang koyo jotono no jare jeti bo nuk khangkai sungno contact khanya bagai ta hingkai bo ani rangsung chen rok bo an mathia rok bo jotono phalpai kya mane oburinya dare amole saimia ani rangsung chen rok ani mathia rok jotono phalka agi nok rok banoi gila no bu te drugs rok bo chau ka buri kya boron nok kya damaka borole saimia ta phono bin khokti kai samani bo bisram gonjani hin chauta ka buri bo kok ro saleman ba tongleman busro balok nok kun agi ro saijaman amon agi khato saimia mane oburinya bo kisi saimano mane Bangalore obbo baino tongo honaita mane aron boro ro kol khai sungno sawong kai janga apro kai mane bisus khaya ngoi tongota kai nogo phai ke ko bate ngoi tongota ke bin number kono call dekhai ne kya pin number call khai kya bo chin number hanga joto block list so dai toni bayo chin nog ni number kem binaro call si habri maya go buni number we call khai bo receive khaya ta ate ta nei roho ke bini bayab rongo sungya ne kya boro tong ba butir bin bayab ro ko gasa bin bayab ro go mane saimia hincho bin bo mongkai promote debroma pono ta pono promote nei sine nai kre pritam debroma ngai sine bin para khai bin para Komolpur Panbua bin buma phanbu angko bin baban bo mongkai Binoy debroma gai bo mani khai Mistarani debroma gai nin bung khai ani bo mongkai Imisha debroma nin para khai boro ani parangkai Khoyampura ngano kai jale ma koi bosoro ka jong 2017 o kai jau gai kuno family ro kuno babai kese kereng ro nglai ma toro tong family utoi ko baba khito kisi kerenga bin buma bu hajong ka to ka hamno bi ma song ban thancha tong ta no